Ben sağlık listesi dizemek yüceğinde mi? Biz de gündüzler. Kıtav eğitim olalımız. Evet dostlar. Kıtav eğitim olalımız. Kıtav eğitim olalımız. Hala basalım da. Posterin ekiyi de basalım dostlar. Ne var Mısır? Mısır. Bakırla da. Kanayı yuvat gibi bizi dostlar. Көрдік қазір біз емінің компьютерді ойдамыз. Ал бұрында бұрын қойымыз бәді істер. Сөйі достар, біз едегейден шықтық. А достар, айтық шырмандай, бір нәрселер болатын еді ол бізде. Қылыш ба, бір нәрсел болатын еді ол. Біз ең достар, гаражымызға барақ. Гаражымыздан ау. Ойбай достар, гараждадым жоқ қой. Ой, немене секірттім ол. Достар, қайда? Ой, мұна не көрттір мұның қасына? Ойбай, достар, кешім өзі. Ағырыз, ой. Қысқа кетіп қалды оны. Ой, істерім, ема? Осы, мұна тірек қоятын, ештен әсе жоқ, достар. Мүшкені тірек қоятын. Мүшкенде бұл телефон тірек қоятын. Телефон тірек қойсақ жақсы еді. Достар, біз егіз задайын орындамыз керек, аны егі кіріп. Ол, достар, біз егімді аны отырайық. Кішкені қолымыз түріп отырайық енді. Достар, біз егі болзан сатырайық, олар базғанша, ана жер. Жақсы, достар, біз аға сатырайық. Біз позамыз қай қойық. Ті, достар, өй, біз картаға қарамай алыпыз ол. Өй, мен жақта кен қой, достар, біз не ағып жүріп, ән жаққа қаңғып. Ті, достар, біз емінен қақып өттік қой. Әй, байтырындар, задене орындар жүрген мәшінен көрт күрсіндар ол. Әй, байт, достар, не оқ көтті? Сәйел, достар, біз деймін әжерге кетпе тұр. Әне әжерге жақындадық біз, достар. Картаны өрсенге сіздерге мәне әжерге жақындадық. Сәйел, достар. Достар, әне жақында атек бұлыз бізі. Бұны, әне жолда құрлағанды жақында олар. Өй, достар, не оқ көтті? Қайтырындар, дәден орындам жүгін бешіне. Тәй, достар. Қайтырындар. Достар, біз дегені кетіп қолды, заден орындаймай артық қол. Сөйден. Достар, картанды қарай алмаймыз, достар. Но деген Сан Андрес, достар. Сан Андресте карта қарай алмаймыз. Достар, бізді ана көпірдің үстінен шығуымыз керек. Бізге деген соны үстінен бадуымыз керек, достар. Мә, әй, достар, шық көттік қой. Мен бұта Сан Андрес деп тұр. Ой, достар,
Қайтым, ябана жалғастыра берейік достар, бана қойынымызды. Біз деген қайда кеттік достар? Мә, ей достар, шыға берді ғо. Достар, не оқ қойтты бізде компьютер бұл? Басқа егер әшек шығар ғой. Достар, біз дейдің задания орындамауымыз керек, әлде өзіміз ола басып қойып тұрған. Тоқ, достар. Е, о, достар, мене қараңызды. Ені басам, достар. Мене. Ені басам, мене, достар. Мене, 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 бізде біна қазаттар бір. Ойбай, достар, так сізден ашықтан. Мен басып атып. Ой, соқпа, тақта. Ой, мұнан астым. Не сөйт құрғыр? Ан жаққа қара. Бұл қолмен бізді, достар, әлем өнеу атып, телефонды өзіміз ұстап тұр. Біз мұстамағанда, басқа бір ұстамағанда оңай істеу өтіледі. Тәрі достар, нанымыз басақ. Бетеміз. Сәр, біз деген газ көздейді боламыз. Наған. Мүйшкінің оң жағын басасыз, тәрі достар. Өсір көзде үшін, сұну керек. Атқанда. Ол мәшінемен қақсыз істеліп. Мә, достар, данадан қашпадып. Кеттік, достар, біз мәшіне болу керек бізде. Мәшіне барым екен сол бізде. Қолыңыз. Достар, тәйінің біз мәшіне отырып. Ух. Міне, достар, өзі бейті істедік. Тәрі, достар, біз бұлай бейтеміз оған қалиымыз. Әй, суақ отырады оған жерден. Суақ отырып, достар, ақпай қолдың. Еуқ қоғанда өлмейм, достар. Достар, не болып, біз басты тұрдық па? Не достар, мұнан шығы отпан? Ха, мұнан көрсетілмен шығы отпан, не ме, достар? Ой, достар, біз дейін көрсетпей қалдық қонемізді. Ойынымызды, достар, кешіріңіз әлінді. Достар, біз кеттік. Біз достар, бейін соға кіреміз. Бізге кіріп тұр. Тәә, біз қарайық, достар. Ана, алдында ана істеме. Біз шығайық. Айда, үшінен үш көтеріміз. Ой, мұна ма? Есік, ана, алдың есігі де өліп қалым. Достар, тәрек біз. Тәрі, достар, бізде мұнан жолмен кетеміз болайын ұлттар. Достар, біз көрсіп етқа тек болайын. Сан Андресте просто сермейді, достар. Дұрыс ойнаймын, Сан Андресте деген негізі. Өттен әріс қаталын әсі. Қаталын әсі деп құмай жаман. Ойнамайды. Ол ғыта бейс, ғыта онлайн дәл сияқтымез, достар. Ол жәмен ойын. Міне, достар, сразу қапаты сұм қалады. Есік айырлауы сразу, ал ғыта онлайнда өйтпейді. Надай өмірлер жоқ, картаны қарай аласын ғыта онлайнда. ғыта онлайнда не істесең де өзің білесің, бірақ ғыта висте, ғыта Сан Андресте ештің істей алмайсың.
тек машинаны айдай аласың, біреулерді ата аласың, болды. GTA San Andreas істей аласың. Ал GTA 5-те кішкене көп заттар істей аласың. Кішкене заттар істей аласың GTA 5-те, достар. Ал GTA онлайн болса, барлық затты істеп тастайсың. Ә, жұлдыз алмаймыз, алмайық. Достар, жананың аджанда не бар екен, біз қарайықшы соны. Не, видеомыз зарып кеткен жоқ па, достар? Чемет қай жерде бұл? Неге? Те, достар, ой, біз процессорды көрсетіп қойдық қой. Мына жақта машина көп өтіп жүр ғой, достар. Мына жақта машинаны алып кетпесек. Әне, достар, машиналар тұр ана жерде. Біз әкел машинаңды. Әкел. Әкел. Ой, бай, достар. Еба, достар. Ана өзі түсіп қалды ана жерге, достар. Біреуді атамын деп. Жоқ, итерім де өзі түсіп қалды, достар, ана жерге. Қазір. Ой, соқпа. Одан қалып кеттім ғой. Сіз көрсетіп жатқан шығар, достар. Да, достар, біз деген минутына қарап қояйық. Асып кеттесің минуты. Басында тұратын еді ғой, неше минутқа дейін жеткізетіні, достар. Біз деген осылай кете береміз енді, достар. Көп сөйлемей кетіп жатырмын, жадан жасы. Телефонды қолыма бүйтіп ұстап отыру керек, әйтпесе телефон қыстырып қоятын жер жоқ, достар. Мына автотұраққа салып кетейік мына машиналарымызды, достар. Осындай бұзылып жатқан машиналар мында салып кетсе жөндеп кетер. Достар, енді GTA San Andreas-те де жөндейді ғой. Просто жөндейтін адамы келіп тұрмайды. Бірақ жарып кеткен машинаны жөндей алмайды. Достар, өздері. Ол деген негізі, достар, біздің машина емес қой. Ол деген. Енді осы жердегі машина. Біз деген. Басқа біреу сол адам соның иесі төлейді. Мен төлемеймін, достар. Сол иесі деген өзі алғанда біреу ұрлап кеткен жоқ, өзі шығарып алды деп ойлайды да. Ол деген басқа біреулердің шығарғаны ғой, достар. Ойбай, есеп жатыр аналар мені. Ей, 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 мынау менің машинам ғой. Ей, достар, қашып кетейік, қашып кетейік, қашып кетейік, қашып кетейік, қашып кетейік, қашып кетейік, достар, қашып кетейік, қашып кетейік, қашып кетейік, достар, қашып кетейік, қашып, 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 өлей, достар. Қадың қазарау, істей берісіндер, ей, ей, мен сен нерге үшін істей батқан жоқпын. Достар, біз қаштық ана істеген ана ол. Қайымызды ғаты отыр, бірақ бізде бір әнеміз кетіп қолтты ғой, достар. Біз енді өлеміз, достар. Жоқ, достар, San Andreas-те өмір деген көбеймейді. Біз енді кете берейік, достар. Әлі, брат ал, өле салайықшы, достар. Ә, беріңдерші, брат ал, өлтірсіңдерші. San Andreas-те өмір көбеймейді ғой. Әй, өлтіре сал деймін. Болды, достар, өлтіре салды. Да, достар, осымен бізде видеомыз аяқталды. Және сабыңыздар, сізге мардаш әдейі, достар.